Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 18 2025 tlawngkai ni li zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Falam peng ah bom 500 tlun an thlak. Tidim peng ah tlavang pahnih an kap that. KNU in Santapa an khar fel. Thailand in Cambodia ralkap 500 tlun an that ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng ah bom 500 tlun an thlak. Falam khuapi lak sal ding i a zuam rero mi ralhrang ralkap pawl cu Lairawn ihsin Laitlang in hong sauh hnu November thla thawk hrawng ihsin Falam peng sungah an lut i kan mipi ralkap CNDF le a ṭangpi pawl thawn tuni tiang nitin ka awknak a suah thu zocio khal i kan theihmi a si. Cuti i kan mipi ralkap CNDF le a ṭangpi pawl in Falam khuapi sung lut thei lo dingin nasa zet le theitawk sual in an kham rero a si. Cuti an ka awknak ah kan mipi ralkap lamkhal hriamtuar le nunnak tiang an pek thu khal kan hmu thei. Tuiṭum dohawknak thawn pehpar aw in CNDF DS in Falam khuapi kan rak lak lai ah ralhrang ralkap in vanlam ihsin bom thongkhat lenglo in thlak vekin tuiṭum ralhrang pawl thawn kan ka awk khal ah tuni tiang bom 500 leng in thlak zo. Asinain kan CNDF ralkap pawl le a ṭangpi ralkap pawl bom ruang i hriamtuar kan um hrih lo tiin a sim. Cun mizan December ni 17 sun khal ah Falam kiang i Khuangli khua kiang ah bom 20 tlun an thlak thu khal theih a si. Cun tuiṭum i online sin thuhla a phunphun a si lo zeizat i an tar an au rero mi par ah DS cun Falam khuapi kan lak lai ah ralkap 100 lenglo in nunnak liam in harsa zetin kan rat lakmi a si. Cuti harsatnak le thisen tampi suak i kan lakmi kan khuapi Falam khua sungah kan lak hnu kum khat hmanh rei lo te sungah ralhrang ralkap pawl in an lak sal ding kan duh lo i kan rat khammi a si. Cun CNDF in cuti i ralhrang ralkap pawl kan rat do tikah tuin ṭanpitu pawl kan ralkap bawm ve ding in ti i kan CNDF CS i thupeknak thlun in tuni tiang lungawi zet le lungrual zetin kan do tang rero. Cun atu vekin lungrual tein kan ton tlang vekin hmailam khal ah hruaitu pawl khal in meithal kan kai ngam a si ahcun cabuai par khal ah kan ton awk ngam a ṭul tiah a sim. Cun kan Falam mipi pawl khal nan harsa tuk kan lo theihpi in kan lo tuarpi zet. Asinain kan tuarnak hi a lak men a si lo ding. Kan tuar zonak tlun ah tuar bet nawn loin kan hmu kan ngah le dingmi zalennak ruahsan in a tuar thiam in kan mipi ralkap pawl cak sin theinak dingah le ramsung ramleng mipi in ṭanpi sinsin a ṭul thu CNDF DS in a sim ve. Cuvekin Chin Brotherhood pawl i control na Chin ramkulh Falam khuapi kiangkap ah ralhrang pawl cu nitin deuh rori in raldohnak vanzam thawn bom an thlak. Tuisun December ni 18 sun khal ah Falam khuapi kiang Khuangli le Sumhrang khua kiangkap ah ralhrang pawl cun raldohnak vanzam le vuaiṭhual thawn bom an thlak tiah ralhmai i thlang thuthang hrampi pawl cun an sim. Ralhmai thuthang pawl i an sim dan vek a si le December ni 18 sun ah ralhrang pawl cun ti hrim lo in Sumhrang khualam ah raldohnak vanzam thawn ṭumli bom an thlak. Cuvekin Khuangli khualam khal ah vuaiṭhual vanzam thawn bom an thlak. Ralhrang pawl i bom thlakmi ah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma an um le um lo kan thei hrih lo. Tu khal ah thlengthatu ralhrang vanzam cu tlunlam van boruak ah herkual rero lai. A liamcia December ni 16 sun khal ah ralhrang pawl cun Chin ramkulh Falam peng Khuangli khua kiang ah vuaiṭhual vanzam thawn bom 25 tlun an thlak. Taingen ihsin Falam khuapi pan i hmunram na ralhrang pawl cu Manipur tiva kan in Khuangli ral lam ah an um. Cui ralhrang pawl cu Chin dothlennak sualtu pawl in nasa takin an do. Uibala khuapi in Falam khuapi pantu ralhrang pawl khal Sumhrang khua kiangkap ah an hran tang si. Chin Brotherhood pawl i control na Falam peng sungah ralhrang pawl cun a lem hrilawknak tuah ding i an pekmi cazin sung i a tel ruangah le Falam khuapi in control sal theinak dingah tuvekin ralhrang pawl cu thazaang mipum tamzet thawm hmunram an nor ciamconak a si. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cu a liamcia October thla cem ihsin Sakai ramṭhen Kale khuapi, Chin ramkulh Tidim khuapi le Uibula lam in thazaang mipum tamzet thawm hmunram an nor. Cui hmunram nor ralhrang pawl cu CNDF, Chin Brotherhood, CNA le hnaṭuanpi mipi ralkap pawl in tuisun i tiang an do tiah ralhmai thuthang cun an chim. Tidim peng ah tlavang pahnih an kap that. Chin ramkulh Tidim peng pingpi ah ramsa hmuh har zet. Khatlam zong in Chinram ahcun ramsa hmuh ding um tuk lo. Tlavang pahnih cu hmunram um mipi pawl nih an kap that tiah tualsung mipi pawl cun an chim. Khuasung mi pakhat cun hi tlavang hi December ni 17 sun ah khuasung mipi pawl i lo tuahnak lam ah an ra tlang. Cui tlavang pahnih cu khuasung mipi pawl nih an kap that. Tlavang a si ding tiin kan zum. Lo tuahnak thlam sungah an ra lut. Cumi cu khuasung mipi pawl nih an kap that. Chinram ahcun ramsa vang tak a si. Hmuh ding khal a um tuk lo. Tlavang phun deuh cu an si tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Tlavang hi an taksa par ah ṭial ṭhengṭheng in a ṭial. Hramlak tupi deuh i ummi an si. Leitlun ah hmuhar zet ramsa tin an nemhnget i kiangkap mipi harsatnak pe theitu khal a si. Ramsa kilhimnak dan le tunthawn pehpar aw in an kilhimmi ramsa pakhat a si ve tikah dudui kaih le thah, a sazuar tivek khal an khammi ramsa pakhat a si. Hmun tinkim i mipi an pun vivo vekin ramsa umnak hramlak khal a fate vivo. Tupi le thingtlang pawl an hau. Ramtawi pawl in ramsa an thah tikah Chin ram ah ramsa picang pawl hmuh ding a um tuk nawn lo. Hmuh harsa zetmi ramsa an si nain Myanmar ram sungah cun tlang tamnak Chin ramkulh, Kachin ramkulh le Yakha ramkulh lam ah cun hmuh ding a um phahphah tiah zinzoinak tuahtu le hramlak kilhimnak hmunpi lam cun an chim. KNU in Sandra Park an khar fel. Kayin ramkulh Myawaddy peng Milapan khuakiang Sandra Park tangka bumnak hmunpi cu kan khar fel zo i hmunram thenhlimnak kha kan tuah rero zo. Dik lo zati online mi bumnak kem hmanmi innpi kan kharsak tiah KNU Central cun official in thusuah an tuah. KNU pawl an sim dan vek a si le a tlun i tangka bumnak building sung i um online mi bumtu ramdangmi sungah a tam sawn pawl cu theihpinak in Thailand ram lam ah kuat fel an si zo. Thailand ram lam i rat hngaktu ramdangmi pawl khal tawngin tiva an hei lo i khatlam ral ah an thleng. Sandra Park mi bumnak building i rongtang hrilaitu hriakka pawl khal thinphang mangbang in an um. Kilhimnak um lo fangah caan ṭha lai in a tlansuaktu khal an um. Cui tlun ah KNLA dinhmun in online mi bumnak campus sung i kilhimnak um lo ruangah minung nunnak ruat in bawmh tlak lomi pawl, building sung hrantang hrilaimi ramdangmi pawl an siasuak thluh lonak dingah fumfe deuh in ṭuanvo an la. Ramdangmi pawl anmah te an siasuak lonak dingah kilhimnak an tlak liamter. Ramdangmi pawl dinhmun in hi mibumnak building ihsin an suah duh a si le an hrangah lamzin kan onsak. Asinain December ni 14 sun ihsin Tawngyin tiva in Thailand ram le mi tlansuak tum ramdangmi pawl kha an zate deuh thawn an tlansuak zo. Tufang ah online mibumnak hmunpi ah zohhmanh an tang tuk nawn lo tluk a si. Curuangah KNU dinhmun in Tetawngpi nih hrantang pawl hrangah ei bawmhnak pawl kha kan colhsan thluh zo. Caan karlak umlawknak deuthlam pawl kha kan pal thluh sal zo. Online bawmhawknak dokaltu kan i KNU cun a liamcia November thla ni 21 sun ihsin Sandra Park mibumnak building pi kan themfai i zarhthum a rei hnu ah minung ruk tongtu tel in anmai ram i tlung duhtu pawl zaten an fehnak ding lamzin kan tawlrel sak i kum reipi mibumnak i an hmanmi building pi khal tu ahcun kan themfai thluh thlang. Cui tlun ah computer, pehtlaihawknak phone le mibumnak i an hmanmi thilri pawl kha kan laksak. Hriakkha mibumnak i an hmanmi thilri pawl cu ṭuanvo ngeitu pawl hnenah kan ap fel thluh zo. Mibumnak building sung i um mawṭaw, misa le an ca poimawh pawl khal felfai tein record kan ngan khum. Tu ahcun online mibumnak building i zohhmanh a um nawn lo ruangah mi le pa nih um Sandra Park cu kawtu le thuṭhennak dan le dun vekin kan control-nak hnuai kan ret i tawh kan hren ṭhepṭhep zo. Online mibumnak i an hmanmi thilri dangdang pawl khal kawtu le thuṭhennak dan le dun tuah hmalak vivo kan tum. Kan control-nak hnuai i um Sandra Park hmunram ah zohhmanh in mibumnak i an hman nawn lonak ding, a thupte khal i an hman lonak dingah biakhiah kan tuah thluh zo i hi hmunram i online mibumnak a tuahtu an um pang a si le kan neihmi dan le dun thawn a na thei bik in hremnak kan pe ding. Kan control-nak hnuai kan rel zomi Sandra Park cu hmailam mipi pawl i hlawknak, mipi pawl i ṭangkainak, mipi pawl ṭhathnemnak pakhat a simi a dik zong i sumdawnnak hmunpi ah kan tuah ding. Cutin hmalaknak kan tuah khal ah a pehpar awmi mipi le hruaitu pawl thawn thu kan rel tlang ding i kan duh dan, kan fehpi dan a kai awk thluh hnu lawngah hnaṭuan kan thawk ding. Kan mai duh dan in kan fehpi tum lo. Mipi duh dan in kan feh ding. Cutin mipi pawl thawn ṭuanvo la in kan kilhim vivo ding. Kilhimnak le operation lam i remdaihnak um vivo a si le hi hmunram cu chan a mammi fimthiamnak, sumpai le luannak, thilri phurhlutnak, dan le dun remṭhatnak, kilhimnak le mahabyuha rori ah kan tuah ding. Leitung pumhuap cazirnak, san a mammi fimthiamnak hmunpi ah tuah dingin tumtahnak kan nei. Kayin National Union KNU dinhmun in a tlunlam vekin hmalaknak kan neihnak i a san tla cu diklo zati mi bumtu pawl kan kai i hremnak kan pek theinak ding, minung i camro sinak timi kan kilhimsak theinak ding, sualnak tuahtu pawl kan dawisuak thluh theinak ding, ṭuanvo vekin ziangkim kan tuah thluh theinak ding, ukawknak dik zati kan fehpi theinak ding, a ṭhangsomi hna kan ṭuantlang theinak dingah a pehparmi ramsung ramleng hnaṭuanpi pawl thawn hmunkhat ah hna kan ṭuantlang ding i cutin a ṭhangsomi hmunram si dingah le diklo zati online mibum tuan um nawn lonak dingah tu vekin hmalaknak kan neihmi a si tiin KNU lam cun thusuah an tuah. Thailand in Cambodia ralkap 500 tlun an that. Thailand le Cambodia ram hnih karlak i ramri thu ruangah nasa takin doawknak a suak i ramhnih ralkap sung i mithi le hriamhma an tam veve. Hi thu ah Cambodia ram sung thuthang cun ramri tluan i doawknak ah Thailand ralkap minung 5000 hrawng kan thamfai tiah thusuah an tuah nain Cambodia ralkap lam minung paziat an thi i minung paziat in hriamhma an ngah timi thu ah official in thusuah an tuahmi hmuh ding a um rih lo. Cuvekin Thailand acozah thuthang cun Cambodia ram sung thuthang pawl i an phuanmi cu a dik lomi a si. Kan ralkap sung i nunnak liamtu le hriamhma ngahtu kan um nain minung thong ah kan kim lo lawlaw. Ramri doawknak ah kanmah kan cak sawn. Ramri thu i doawknak ah Cambodia ralkap minung 500 tlun kan thamfai tiah Thailand acozah thuthang cun December ni 8 sun ah thusuah an tuah. Thailand ram sung Truck hmunram i Thailand le Cambodia ramri cu Thailand ralkap pawl in Cambodia ralkap kutsung an rat thei i anmai control nak hnuai an ret thluh zau. Samham khua la ding in i ret hrawng duh ah ramhnih karlak ah rapthlak in doawknak a suah hnu tuvekin Cambodia ralkap minung tamzat kan thamfai theimi a si tiah Thang Navy Special Force Colonel Samanang Wana cun a sim. Mizan December ni 17 sun ah Thailand ralkap minung pahnih an thi bet tiah Prime Minister Anutin cun a nemhnget thu a simi an ruak kan lak theinak dingah hmalaknak kan tuah rero lai. December ni 8 sun ihsin December ni 8 sun tiang Cambodia ralkap pawl in kan ralkap sungtel minung 21 an kap that tiah Prime Minister Anutin cun a sim. Thailand le Cambodia ramri karlak i ṭihnunnak a thlen lonak dingah Sanamami Concrete UHPC bangka cu Thailand siangpahrang ralkap pawl in an dawl i ralkap ṭhansonak hmunpi Han Thai Fine pawl kom pawl thawn kawmaw in ramri pehtlaihnak ah bangka 100 an tuah tiah theih a si. Kan dung naite an tuahmi kahcawlnak thu thawn pehpar aw in Thailand ram dinhmun in canrei a daihmi an ṭul thu asinain kan mipi pawl in kilhimnak an ngah theinak dingah amah khan in pe ding. Cun hnu lawngah remdaihnak le kahcawlnak um ding tin Thailand le Cambodia ram hi karlak i thurelnak an neih ṭum ah Thailand ralbawi pakhat cun a sim. Thailand le Cambodia ram hi karlak i ramri thu ruangah nasa takin doawknak a suak i December ni 17 sun tiang ramhnih karlak ah doawknak ṭum 11 a suak. Ramri kiang i doawknak ruangah a kiangkap i um mipi minung 444,759 pawl cu a himnak hawl in hmun dang ah ral an tlan tiah Cambodia ram sung thuthang suahnak hmunpi lam cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.